Studentlär urgulêêrlar, ani stipendiyalar oynêêrlar büük rolü onnarın yaşamasında. Onnar nışannêêrlar, ani o yardım eder kaplamaa temel harçları. Herbir üüselmäk tä olêr ii tuturmak hem destek üürenmää. У многих студентов нету средств, чтобы покупать себе что-то и в целом закрывать свои базовые потребности, так что стипендия очень сильно помогает, да и на практике мы используем очень много материала, которые покупаем, собственно. Çoyu studentlerdä yok para almaa bişey satın hem kapamaa kendi zorluklarını. Stipendiya yardım eder pek, ama praktikada material alêrız kendi paramızlan. Stipendiya da yardım eder. Onun üüselmesi verer haves üürenmää. Okudum bitki haberleri, da nicä bilerim, en büük stipendiya 3600, da üüselmektän sora olacek 4300. Da bu ii, var nicä olacek işlämemää da taa çok vakıdı doorutmaa üürenmää. И это будет повышение где-то до 4300, и это достаточно значимая стипендия. С такой стипендией как бы можно дополнительно ещё не работать и уделять максимум времени именно образованию. Мне кажется, что влияет, потому что Sanêrım, ani stipendiyadan çekiler haves üürenmää. Uşak görer, ani bişey onda olêr, da peydalanêr taa çok haves üürenmää hem savaşmaa bu uurda. Bän örnek gibi общежитиедä yaşêêrım, da çok harç bu uurda var. Stipendiya yardım eder, elbetki. Я считаю то, что да, это мотивация учиться, так как человеку есть куда стремиться. Sayêrım, ani haves üürenmää verecek, olacek ne neetlemää, da olacek haves ii notaları kabletmää. Almaa satın yazal, tefter, ne lääzım üürenmäk için, ruba da. Sayêrım, ani bu ii tutturmak olacek. Benim klasımda üürener kızçaaz, angısı 1000 leydän zeedä kableder. Da taa 40 proţenta kaldırarsalar, olacek pek ii iş. Для каждого ученика хотелось бы получать стипендию, и это является мотивацией и стремлением получать больше знаний. Herbir üürenci isteer kabletmää stipendiyayı, da bu verer haves üürenmää, almaa deyni bişey imää, da almamaa bu iş için para analardan, bobalardan. Üüretim ministrusu Dan Perçin urguladı, ani stipendiyaların üüselmesi bu önemli adım studentlerin tutturmasında. Onun laflarına görä, bu iş doorulu gençleri havezlendirmää, kalsınnar devlettä da üürensinnär milli üüsek üüretim merkezlerdä. Punem să creștem bursele, în special la licență, pentru studenții care își fac Halizdän biz neetleriz kaldırmaa stipendiyaları halis liţenţiat uurunda studentlär için, angıları devlettä üürenerlär. Bu bizim denememiz yapmaa evdä üürenmeyi taa uygun bölä tutturmaklarlan. Fayda onnardan en pek kabledeceklär, kim ürenersä zanaatları: fizikada, himiyada, biologiyada, arhitekturada, injeneriyada hem başka. Bu büük listä, da bu sayıya girerlär pedagogika zanaatları, ayırı STEM disţiplinalarda. Ama halis stipendiyalar üüseleceklär sentäbrinin 1-indän hepsi studentlär için. Biz görecez ii kaldırmayı, doorulu ona, ki taa uygun yapmaa üürenmeyi Moldovada. Studenții, începând cu 1 septembrie 2026, vom avea creșteri substanțiale, orientate spre creșterea atractivității studiilor în Republica Moldova. Şindiki zamanda Moldovada stipendiyaların sayısı 1000 leydän çekederlär. Ayırı kategoriyalarda da kurêrlar 3600 leydän zeedä. Üüsek zaametlär için 4000 leydän zeedä. Bekleniler, ani reformadan sora ödemeklär üüseleceklär, ama kabledennerin sayısı iiselecek: liţenţiat uurunda 70 proţenttän 50 proţentä, magistraturada da 30 proţentä. Ministrun laflarına görä, diişilmäk proekti şindi bulunêr annaşmak stadiyasında da yakın zamanda geçirilecek bakılmaya hem kararlamaya parlamenttä.